Ça s'appelle les cris du corps. Les cris du corps parlent la langue de l'inconscient. Rencontrent souvent sourd d'oreille pour qui seulement les entend. Les cris du corps parlent la langue de l'inconscient. Ils crient, ils disent « Arrête de faire semblant ». Semblant de quoi? Je ne me rappelle plus, ça fait tellement longtemps. Tu te mens, nous avons pour mission de ne pas te laisser faire, ton temps sur terre est trop éphémère que pour l'abuser en chimère. Les cris du corps parlent la langue de l'inconscient. Ils crient l'urgence de mettre fin à ce qui ment. Et bien plus qu'on ne le pense, ils sont intelligents. Ils ne crient pas à tout va, à tout bout de champ, non. Ils crient seulement quand ils n'ont plus le choix. Les cris de mon corps m'ont bien emmerdé. J'ai bien tenté avec pilules et cachets de les mettre au cachot, les maintenir prisonniers. Mais ils se sont échappés, ils sont plus malins que moi. Ils étaient un peu fâchés, il me faudra porter ma croix. Seulement alors, je tentais de négocier. Des fourchettes horaires pendant lesquelles ils se tairent pour me laisser vivre aveugle, mais vaguement prospère, mais rien à faire. Nous nous sommes déjà terrés longtemps avant d'oser manifester bruyamment. Nous ne supportons plus tant d'égarements de vivre décemment. Il est maintenant grand temps. Comment, dis-je, mendiant d'un regard canin la présomption de naïveté. Cela dépend, me dirent-ils. Pour certains, il faut aller chercher loin en dedans. Pour d'autres, il faut du changement. Tu dois chercher ton propre chemin. C'est toi qui l'écriras, dès demain. Les cris du corps parlent la langue de l'inconscient. Avec eux, je continue de dialoguer sincèrement. Ce sont des maîtres, parfois durs, même violents, mais fondamentalement savants. Les cris de mon corps formèrent un chœur. Des aigus, des graves et des ténors. Ainsi, la chorale entama son récital. Au début, leur mélodie était peu musicale. Je leur proposais quelques berceuses. Tout doucement, je les entonnais. Étonnamment, cela me rendit heureuse. Oui, car en bonne mère de moi, je m'attelle à ne plus les laisser de côté, ces bons amis que j'ai souvent maltraités. Les cris de mon corps, petit à petit, se sont apaisés. Ils crient encore haut et fort, comme un disque rayé, si tant est qu'il m'arrive encore de faire un pas de côté, à côté de ma vérité. Mais le reste du temps, de plus en plus souvent, ils ronronnent en chœur à la récompense de leur labeur, la joie de sentir mon corps et sa mécanique indolore. Car la mécanique humaine a cela de magique qu'elle n'est pas dénuée d'esprit. Et cela, aujourd'hui, ne fait plus polémique. Le langage du corps est celui de l'inconscient, des images, des bobos et des rêves pour pansement. Et les femmes et les hommes se réparent patiemment. Oui, il faut bien faire avec la matière tant que l'on est sur terre. Soyons père et mère tant de l'esprit que de la chair. Et heureusement d'ailleurs, car je ne vous dis pas que serait un monde sans corps, sans toucher, goût, oui, ni odorat. Oui, quand il se manifeste, ces plaisirs-là, il faut être là. Merci, mon corps, pour toutes ces joies, que tu gouvernes au pays de toi. En ce pays, je suis bien moi. Vive la reine, vive le roi, ma vie prend ses droits et j'en prends les rênes. Amen.